koro, i loma ni vanua, bani e yavata e yavuna. Na lumu o na vai, vanua bulabula, ana dua tani ga, a qalo ni bua. E rua oro, duri mava a yawa, na mua voivoi na sarawaqa. Na wilai tani tu, a koda ni yasana, otioti lei ni oro, ni yaco Macuata. A tiotio i matanitu, o lai butu i na alulu. A wonda i sotasota, e vei gauna, bure ni tu i wai, bure ni tu, lei vanua. Veilomani ena lotu me kaukau, a lomata o da tovalua. Ko Ulomani oro, isa o Votua, ki ina o Leutu ena yasana o Mua. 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 Viti FM Sarava Mada, e kauta yani vei kemuni o Vodafone 5G. Unleash the speed now. Ia qo na Viti FM 92.2 FM, e kemuni qai kaci vei keda ena bogi vinaka edaidai. Taumada au via kidavaki tiko yani vei kemuni kece na itokani ni se qai sema tale tiko ga mai ena wase ni gauna vinaka qo ni bogi kei iko. Vakakina, via kidavaki tale tiko ga vei ira tale na itokani lewe ni vuvale ni Viti FM. Era dau vata tale tiko ga mai qo ena vuku ni porokaramu ni Sarava Mada. Eda sa mai tekivuna tale tiko yani ena bogi nikua, ena vuku ni veitokoni tiko ga nei Vodafone Play ena bogi edaidai. Au vakabula tiko yani vei kemuni kece na itokani ni sa sema toka mai qo ena live qori, vei Nanise Rekura, vakakina vei John Nevo mai Sabete mai Nadi, David Simon, bula vinaka, Lautiki Vikatoria mai Rabi, se mai Kia. Ia, dou bula vinaka, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu tau na sema tu mai Tuivua Joseph, ni bula vinaka. Me nanumi yani kina cauravou ni Dreba mai Levuka, Ovalau, veiqaravi tu ga mai Niusiladi. Vakavinavinaka tu ga yani Joseph ena bogi vinaka nikua mai Nadi. Vakabula tu ga yani vei kemuni kece na itokani ni sa qai dau vata tale tu ga mai na wase ni gauna oqo. Noda itakitaki ga mai na Vodafone Play ena bogi vinaka nikua. Nanuma tiko tu na noda veitokoni vei ira na noda timi ni vanua ena vuku ni sotasota ni Vodafone Vanua Championship ka sa vakayacori tiko mai. Vakabibi qo vei kemudou mai Malolo, na vuku ni nodratou sa gole cake tiko mai na timi ni Malolo. Rai tale tu ni veitimi eso era cabe tiko mai qo me ra tovolea tiko me ra gole me ra sa lai tiko e dua na vatavata vinaka ena vuku ni nodra vavala tiko mai ena vuku ni qito rakavi ena noda vanua, e. Au vakavinavinaka kina vakalevu vei Vodafone Play ena nona veitokoni o Vodafone Play. Mataka, na yakavi ni mataka sa na vakayacori tiko kina na quarter final se semi final ni mataka, se na sotasota oqo ena sa na live taki sara tiko ga ena Vodafone Play ena yakavi ni mataka. Ke bale na vanua ga o toka kina, na vanua na cakacaka tiko beka, sa gauna ga sa na tekivu kina na qito, se bera ni suka na nomu cakacaka, se o sa vodo oti beka na basi mo gole i vale, se o toka mai qori mai na koro, lose toka ga dua na beseni qori, sara qito, sa kevaka o download taka na Vodafone Play, sa rawa ni o sara qito sara toka ga. Sega ni lako mai na nomudou TV, ena lako sara tu ga ena Vodafone Play. Ia na veivakananumi ga vei kemuni na itokani ena bogi vinaka nikua, na itakitaki mai na tabana ni Vodafone Play. Kevaka o tokona na nomu timi ni vanua, nanuma tiko na Vodafone Vanua Championship ena live taki tiko ena Vodafone Play. Sega tale ni dua na vanua. Ke bale ni oti ga na nomu sauma ya ni 30 tu mada ga na siga na free subscription. Vei kemuni na sema tiko mai. Ke bale soli vei iko 30 na siga mo sarasara wale. O gauna o na kaya kina qo ni mataka, o sarava tu ni a oti ga o sa tekivu sara yalo. Download taka na Vodafone Play mai na Netflix, e solia tale e 20 vakacaca na dola, e lailai ga na talevoni e rawa ni connect kina. Ko qo, nomu sara ga vakatabakidua kevaka iko cakacaka. E na noda itakitaki ena bogi vinaka nikua qai namaka tiko mai. Kevaka o download taka na Vodafone Play, o na vakadinata na veika au vakaraitaka tiko vei kemuni ena bogi vinaka nikua. Veinanumi tiko yani qori vei Nina Morel, vakakina vei Wamanli, isa drau bula vinaka, kia ora, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudrau ena vuku ni qaravi tavi mai Okaladi ena bogi vinaka nikua. Ena itakitaki lailai mai na Vodafone Play ena bogi vinaka nikua ena vuku ni noda porokaramu na Sarava Mada, qai namaka tale mai ena yakavi ni mataka. Viti FM Sarava Mada, e kauta yani vei kemuni o Vodafone 5G. Unleash the speed now. Ia sa drau nanumi tiko yani vei Nina Morel kei Wamanli ena nomudrau sema toka mai qori mai Okaladi, mai veibolabolavu vulavula mai Niusiladi. Nuitaki ni na marautaki tiko na vuku ni veiqaravi kena qo me nomuni. Vakabibi vei kemuni Nina. Ia na Viti FM e dau kamica qai dau kaci tu ga. Ia, ni bula vinaka tale mai na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Au sa vakabula tiko ga yani vei kemudou na ilala qori. Vakabula tiko ga vei Tui Vua Joseph, isa bula vinaka, vakakina vei Bulou Lusiana mai Lautoka, na nomudou sema tiko mai. David Saimone, dou bula vinaka mai Nukuloa. Timaima Roko Drausa, Meke Rusa, dou bula vinaka tau. Na vakalevu na sema tale tiko ga mai. Suliasi Lomavatu, dou bula vinaka naita, mai Wagamata mai Niusiladi, isa. Na vakalevu na sema tiko mai ena bogi edaidai. Lewa Yasi, ni bula vinaka. Modric, bula vinaka, vakakina vei Mana Gino ena bogi edaidai mai Rapain, Dronivi, me qai nanumi ga yani kina qori vei Dogo Misi Niu. Qo ga o Enrico ga qo ena vuku ni veinanumi tiko mai ena bogi edaidai, e. M Tagivetaua, Tagivetaua, ni bula vinaka mai Levuka i Gau. Lesu ga mai veikau, qaravi ga nikua na veilalavi ni tabagone, isa. Sa qai oti sara tu ga na yakavi nikua. Vakanuinui vinaka tu yani kai ena vuku ni nomudou sema tale toka mai ena bogi edaidai, vakanuinui vinaka tiko ena vuku ni ilala vakayacori toka qori mai na koro. Edward Jena, ni bula vinaka, me qai nanumi ga yani cauravou ni Yanawai ena bogi edaidai. Lewa Naiteqe, isa, ni bula vinaka, me nanumi ga kina i Nasese, vei Iva Olela, vakabibi ga na vuvale na Ro Naiteqe mai Navuniasi mai Naitasiri. Nina Morel, kati. Wasilai Vocia, Mucola Vina, Vina, Mucola Vina, mai Viti, e vakanuinui vinaka tu yani vei vemu Gold Coast. Oi, vakanuinui vinaka tu mai Gold Coast. Isa, vinaka vakalevu Wasilai Vocia ena sema tale toka mai qori. Wame Matanavutu, ni bula vinaka Ubi. Me qai, isa, loloma tale tu ga yani kei Jim Mataka. Isa. Vakanuinui vinaka tu yani vei Jim ena bogi edaidai. Ena vuku ni itavi drau qarava toka mai qori, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou. Mosese Lawa, na isa, isa, naita. Vinaka vakalevu. Na sema tiko mai, Nina Morel, sa loloma tu yani vei kemudrau. Sa toso totolo tiko ga na gauna. Eda na qai mai veisotari, e. Silina Raivatoto, bula vinaka, bula vinaka. Ana Seini, vinaka, ni bula vinaka, me nanumi yani kina ira kece na gone ni Tailevu. Era veiqaravi tu ga ena Natabua Prison Compound. Isa. Vinaka vakalevu Ana Seini, ena dau tale tu ga me Eka Buna, Kana Salusalu, bula vinaka. Ja Tamana, ni bula vinaka. Bula vinaka mataqali, Miri, bula vinaka tau. Isa. Au tiko ga na dalo ni buai. Meli na yaca levu, bula vinaka, Lela Lalabaravi, bula vinaka mataqali. Me nanumi yani kina vei Olimiva, o Sera kei na Sawani Naitasiri, sa vinaka vakalevu mataqali na sema tiko mai. Maciu Namoce, ni bula vinaka tau, mai ratou ga na tabagone Vunivesi, Wailevu mai Savusavu, e. Sala Kobulu, ni bula vinaka mai Nadali mai Nausori. Amelia Tuitai, ni bula vinaka mai Erskineville. Serne Esita Lewis, me nanumi ga kina o Philip Frolo, Tuni, Simeli Bakanamoli, Benji Rakuwa mai Pika Serne, me nanumi ga kina o Amelia tiko mai Lepanoni kei Evi ena Vukailagi mai Gau, e. Eka Buna Kasana Salusalu, bula vinaka mai Vatukoula, Wais na Rusa. Ui! Wei! Baci bula mo kai le. Ia isa. Ni bula vinaka se. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Melbourne, Australia, mai Victoria. Loloma bibi tale tu ga yani vei kemuni. Mamaca ga vei kemuni. Penisa Maciu, ni bula vinaka. Na keba ga i Wananavu, ratou ga na boys ni Nayaulevu Tokaimalo mai Ra, otioti ga na nodratou macawa. Isa, vakanuinui vinaka tu yani Matias Simeone, ni bula vinaka, dou nanumi tu ga mai Koroipita mai Lautoka, Mana Vatuloka, Ingleburn, mai Militoni, Vatuloka kei Tevita Waqavakatoga. E Serene, isa, loloma tale tu ga yani vei kemudrau ena bogi edaidai. Salusalu Joshua, isa, ni bula vinaka mai Glenbrook, mai Niusiladi. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni sa, ena bogi edaidai, ena vuku ni noda mai veitomani tu ena wase ni gauna ni Sarava Mada kei Vodafone Play. E Mori Vesikalou, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na dau tale tu ga mai kei keda ena wase ni gauna vinaka qo. Nuitaki ni na marautaki tiko na qaravi tavi ena siga nikua, e tekivu tu ni dua na macawa vou. Eda sa mai, e Viti qo keimami sa mai vakacavara, sa bogi tale qo. Sivi tale tu na 8 ena 14 na miniti. Vakabula tale tu ga yani qori vei Amelia Tuitai, isa mai Erskineville mai Serene, e? Tevita Musudole, ni bula vinaka, vinaka vakalevu yani na sema tale tu ga mai na bogi edaidai. Seilasa Vesikula, bula vinaka mataqali. Maciu Namoce, bula vinaka, vei ni mani keri vei Dan Cooper, Univesi mai Savusavu. Isa, vakanuinui vinaka tu ga yani vei keda ena wase ni gauna vinaka qo, qai namaka tale tu ga mai na vuku ni noda rogo sere vou ena dua na gauna lekaleka mai qo. Elenoa Dugu, ni bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina ratou na timi ni Ovalau qo ga i Navuloa, Bureta. Elenoa Dugu. Ia, au sa nanumi iratou tiko ga yani na kawa ni bui mai Navuloa, mai Bureta, mai Ovalau, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Vei kemudou na wekaqu, noqu tau qori, mai Navuloa, e. Isa, Waisi na Rusa. Rogorogo re na domomuni turaga tau, sa koti keda vakavoleka sara ga. Isa, a tamani vanana na qori. Amelia Tuitai, isa, vinaka vakalevu kai. Manjula Devi, hey, thank you for joining us from Suva this evening. Isa, thank you for joining this program. Mili Kurucake, isa, bula vinaka Mili. Me nanumi ga yani kina ratou na vakarorogo tiko ga mai qori mai Sacramento, mai California. O Laniata Taki, Veikata, o Paulini Webster, o Jordan, o Melehola kei Napo Koroi. Dou bula vinaka. Timaima Rokodrausa, Meke Rusa, bula vinaka tau, me qai nanumi ga yani kina qori na soso qo na vakacuru tiko ga qori mai Naodamu Block 10, mai Labasa. E Taukei Varani, ni bula vinaka, bula vinaka tau. Kaci Gata mai Lebatabua, ni bula vinaka tau, mai Natural Flower Bar. E Vunibua, Naua, Dreketi, Macuata. A cava, a cava ni Mano, o vakarorogo sara tiko mai, mai Vabia, Ono, Kadavu, e? Vakabula tale tu yani qori vei Royal Waqairapoa mai mataqali mai Wainadoi, mai Namosi, dou sema tale tiko mai kina ena bogi edaidai. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena wase ni gauna vinaka qo, e? Ia sa na mai cava toka kina na noda program qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play, eda na qai mai veisotari tale tiko ena yakavi ni mataka. Me yacova yani na siga ni mataka, vakakina ena noda program ni sere vou ena dua na gauna lekaleka mai qo. Apete Tuinakelo, sema tiko mai Cunningham. Isa, vinaka vakalevu yasa Apete Tuinakelo, isa drau bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga mai Hamaza ena bogi vinaka nikua. Ena vuku ni nomuni dau vata tale tu ga mai ena bogi qo. Mai cava toka qori na noda program ni Sarava Mada kei tamai Nunu, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina o Samu Rakalavu. Sobo. Sa loma tale tu ga yani vei qori dua yacana tu mai na koro qori o Sokes. Va loma tale tu yani vei Sokes ena bogi edaidai. Na vuku ni nona dau vata tale tu mai. Nemani Kubu, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina Nausori Nalawara. Isa, dau veinanumi tu mai Australia, e. MJT, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina o ratou na tiko mai qori mai Cololevu, vakabibi ga vei ratou na tiko mai Naodamu. Ena bogi vinaka nikua, e. Ia sa vakanuinui vinaka tu yani vei keda. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni nomuni sema toka mai ena bogi edaidai, tavi cava ni da na qarava. Qai namaka tale toka ga mai Koroi Kobi. Ei, malo bula, e, isa vinaka vakalevu. Mai Kelen Street mai Narere. Vinaka vakalevu na dau vata mai ena bogi edaidai. Qai namaka toka mai noda yavu ni sere vou ena dua na gauna lekaleka mai qo. Vakabauta ni da na mai veitomani tale kina. Ei, Miriama Lokiti Rosi. Ui. Ni bula vinaka, ni bula vinaka. Taka mai sema tiko yani ena sere vou.